Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biagita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Kris, nga iti agdama kat adda ijay Indonesia. Ngamsakbay na, intay man pa iba sa dagitoy akablaaw. Shout out kani Virginia Basingan, Pretty Mary Palatao, Princess Joy. Makablaawan ni katugangak ani mamang Femelin kan anak ko ada AJ kan JR from Nuvelin Taberna. Salcedo kan Bukat family ijay Nara, San Manuel, Pangasinan. Kan friends ko dito'y Kuwait from Marisa Salcedo. Shout out kada Mother Liway kan Father Francis Agurin iti Dagupan Tabok, Kalinga. Kan kids ko ada Angelo, Queenie, Princess, kan Francine Odlus from Marilu Odlus. Inang sali kan Tatang Tambong dita Salinas, Bambang, Nueva Vizcaya from Rubin Dulay. Anak ko ada Rhea Joy iti Macau, Sydney, Erwin, EJ kan Apok ada Kane, Ayana, Zane, Clinton kan Amira ti Macau from Erwin Cacho. Shout out kanikabsat ko ani Jerickson Banhan iti Bagabag, Nueva Vizcaya from Ruby Rose. Happy 56th birthday kanikagawad Melinda Muñoz Samonte ti Quezon, Isabela. Intay nga rudan ituloy a basaan ti surat ni Kris. Dear Manang Emmy, ilingad naklangan itinagan a Kris nga iti agdama kat adda iti pagilyan nga Indonesia. May saak a manager ti restaurant ditoy manang.
Ubingak pay laeng na isem ako nga agdengeg iti drama nang runa idadaak pay laeng dita Pilipinas. Kat kasta unay aragsak ko idinabirukak ti YouTube channel yo. Panagriknak ngamin kat kasla daak dita Pilipinas. Tunggal makangegak iti drama ang maipatpatangatang. Naawis matiriknak amang ipadrama iti padas ko, barang makaibati iti adal kadagiti dumdumngeg. Rugyak nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Grace, anak, apay amay mayang ka. Itay pay apalpaliiwan ka, anak ko. Malaglagip ko lang ni Lena, nanang. Ti kayan ayat mo. Le, saan aya asimang pat anaggapo ije Manila idi na minsan nga aldaw? Wan, nanang, nagkita kami. Mutlagayam, anak ko. Nagkita kayo mutgayam. Gamapay apang panunutom manen ako nam. Kinapudno na, nanang. Kaya't ko kumangagsimpa kamin. Iso nga inawis ko ni Lena agkalay sa kami. Ay, di na saya at anak ko. Nabayag kayo mutan nga agayan ayat ko ni Lena. Siguro panawon mutan tapno agsimpa kayon. Dahil tangarot ti pampanunutag, nanang. No, anya ti desisyon ni Lena. Di na pa yung ngamin inyetnag no anya ti sungbat na. Ay, katurayom anak ko. Sigurado akmat nga ay ayatan na ka ni Lena. Iso anam na maam nga umanugot iti sigasing mo. At ang amin amak ko, nanang. Oray amok nga ayatan nak ni Lena. Amang ano saan pa ang nakasagana ang makikalay sa kanyak? Di ka agdanag, anak ko. Normal lang ti panagbuteng kan panagdwa-dwa iti kasta kadakkel a desisyon. Akas iti panakikalay sa. Agam di na kayat asawan. Adi na kaayayatan ni Lena. Kat amok apang panunutan na anaimbag no anya ti sungbat na iti insingasing mo. Wan, nanang. Amok nga ayatan nak ni Lena. Ngam, jak maliklikan tagdanag. Kaya't ko lang ti makasigurado nga agpada kami na nakasagana nga agsimpa. Ay, kasta talaga anak ko. Di pa nakiasawa kat saan basta-basta a desisyon. Iso arumbang lang agpada kayo ang nakasaganan para iti day taabanag. Iso nga agtalek ka ni Lena, anak ko. Agyaman ak, nanang. At ngamin na talaga ti panagdanag ko. Ngam suportarak ni Lena, itanyaman niya agbalin na desisyon na. Tinapatag, naragsak ni Lena, oray saan na pabor para kanyak tagbalin na desisyon na. Kasta talaga no ay ayatem. Masapol ang nakasagana ka, anyaman ti agbalin a desisyon na. Agtalek ka laeng iti panagayatyo iti tunggal maysa, anak ko. Agyaman na kiti balakad yun, nanang. Bayak pa'y lang arod ang makapagpanunot ni Lena. Tapno saan niya agbiddo, titanyaman niya agbalin a desisyon na. Apay nga taadi pa imawag ni Lena. Kunana kanyak nga iso ti umawag. Apaman ang nakapagdesisyonan iti singasing ko kuana. Ay, dahil iti rigat na kit. Tadayo kami ngamin iti tunggal maysa. Nga mamok nga'y ayatan nak ni Lena. Iso nga umanugot lakit ni Dayja iti singasing ko. Talaga kaya't kung nagsimpa kami, tapno makaawi din iti lugar mi. Kaasimat niya agmaymay sa iti Manila. At damot namin dito iti trabaho. Tinasayaat. Siya kung ti umawag kan kuana. Talaga ngamin ang magagaran ako na makaam mo noon niya tagbalin a desisyon na.
Ay nasaya at tasimbangput ka, anak ko. Ala, agpulos kan, tamangantan. Nanang, nakasarita ko ni Lena. Inawaga kita'y laeng. Gaputadyak mo't din mauray ti awag na. Imbaga na ka din, no anya ti desisyon na, anak ko. Wan nanang. Saan ka no pa nakasagana makikalay sa kanyak? Anya? Ay, ang mga no talaga adi na pa'y kayat ti makikalay sa. Agam di na kayat asawan, adi na kan kayat. Ang mga no adu pa'y ti kayat na atunuyan, sakbay nga agsimpa kayo, anak ko. Nagsaya at kat kumano kastang agpaiso ti rason na nanang. Ngamadapay na ununag ang makagapo. Ha? Anya da ita, anak ko? Nanang, di na ka nun ay ayatan ni Lena. Anya? Wan nanang. Nabayag ka nun na kaya't na nga ibaga kanyak, tita. Ngam saan la ang makasapol iti nasaya tagundaway. Agam, nabayag kayo na anak ko. Ay, kasladyak mamati iti ibagbagam. Agpaiso ti imbagak nanang. Ada ka nun sa baling ay ayatan ni Lena. Katrabahuan na ka nun di Manila. Nagsakit na ito na amuak nanang. Ay, anak ko. Kalpasan tinaunday a panahon nga impahay ko amin na pamatagkan ko ana. Kastilang ti supat na kanyak. Nagbitalinipat na ti amin na sakripisyo para kan ko ana. Ala, di ka nagladingit, anak ko. Agkararag ka iti Diyos, kat dawatem at arabayan na ka iti pagdaldalanam ita. Nanang, kaya't ko ti makalipat iti napasamak kada kami kan ni Lena. Iso na panunot ko ti agabrod. Ha? Agabrod ka ko nam, anak. Sigurado ka ka iti dayta. Wan nanang. Adda ka trabaho akadwak nga agaplay ama pa ni Macau. Anya nga iti trabaho mi jay, anak ko. Agtrabaho kami ti may sa restaurant iti nanang. Di kay agdanag. Tanasingput ka no takin ko iti restaurant na pagtrabahuan mi. Ken kabagyan na ti mangimatmaton. Ala, no day ta ti desisyon mo, anak ko. Di kalapdan. Ay sapay la ko mga ruda ta makarecover ka dagos. Panawon ng tap na ramidak day tananang. Diyak kahit ti maipagod iti napalabas. Ado pa iti arapaap ko para iti bagik. Ken para kada kayo. Ket nam na maragpat ko day ta. Babaan iti panagsalukag ko. Bendisyonan na ka ti Diyos. Di ka agliway ako mararag, anak ko. Tapno ka na yun nakaatarabayan. Sa di numan a lugar ti pakadanunam. Diyak maawatan man ng Emmy, takalpasan tinaunday a panawen, ti ayan ayat mi kan ni Lena, kala at latan akas jay tinapasamak. Insinanak ni Lena, gaputasaan kanon anaragsak iti relasyon mi. Inaramid kan inted kumat amin kan kuana, gamawan matlaeng tinagmamaayan na. Gapo iti sobra sakit anariknak, nagdesisyonak a nagabroad manang tapno maaddaan iti baro abiyag kan agtrabaho para iti bagik kan iti pamilyak. Ijay Macau tinapanak manang. Kat waiter iti may sa restaurant tinagbalin a trabahok. Dito'y matla a restaurant a naamamok ni Michelle.
May sa Pinoy akas kanyak. Waitress matlaang iti restaurant a pagtrab-trabahwak. Siyak gayam ni Chris. Si ka ni Michelle, saan ka di? Uwan, si kagayam ti kabarbaro akadwami dito restaurant. Naimbaglangin ta adu tayo gayam a Pinoy at trabahador dito a restaurant. Uwan, adu tayo. Adu tayo pa'y kuma. No saan nag-resign dagiti daddo mga empleyado. Ah? Ni, apa yan nag-resign da? Kunak namayat ti palakad da dito eh. Nasingput ti akin kukwa. Nga manipod idi nasukatan ti sigod a manager. Si mabalin ti amin. Nauyong ti Pinoy a manager tayo. Nang runa kadagiti kadaraan na. Kasta ka di? Sapay ko mga ron tagbalin na saya ti pa nagtrabaho ko dito eh. Basta agan nagkakankwana. Basit la ka mali. Agungat adagos. Kakaasi ti pamayan na kadagiti padatang agtrab-trabaho dito eh. Kasta gayam. Agyaman na kiti patigmaan mo, Michelle. Sige, agdalos kayo. Dalasan niyo. When, sir? Sige, kabarparo ka lang dito yung pasla sadot ka. Ni, saan, sir? Kalkalpas mi lang ngayon dalimanag dagiti daddo maawara. Agin inanaakla ang basit. Di ko namkit ni, sadot ka. Ha? Saan, sir? Talaga nga inyi na naklabiit. Masapul at tumulong kayong agdalos. Kinag-estimar ka dagiti wara. Taon ti janitor dito. Agtitinulong kayo iti trabaho dito. Sir? Saan ka na sumungbat pa eh? Sige kit din, agdalos kayo. Sige, Michelle, ano tararamidam? Kalkalpas ti shift ko, sir. Kaya't gaputan alpas ti shift mo, saan ka na tumulong dito? Ano pa iti maramid na trabaho, saan lang at ikina-waitress mo ti rumbang nga into naram? Kaya't mo tayo pulong ka ni boss. Ha? Apay ko mga ipulong dak, sir. Awan mo ti madingar aramidak. Naginanaak labiit, takalkalpas ti shift ko. Tak sumumpat ka pa ilaan! Anay ko, sir. Padasam ti sumumpat manan, na nakarkaron ton aramidak kan ka. Anay ko. Nagsakit ti tinumpa na pingping ko. Michelle, okay ka kadilang? Nakitak tinaramid na kan ka. Okay laang. Sigurado ka? Napigsa ti panang tong panakan ka. Nasakit. Ngam kabailak nga ibturan. Aglablabusin da dya tao. Iti ka nito nga ulitin na pa iti kasting inaramid na. Jack lakid din palabsan pa'y. Ha? Anya ti aramidam, Chris? Masapol nga agtignay tayon. Naulitin na pa iti kasting inaramid na. Ngamin, saan nga umno ti kasjay nga aramidan na? Michelle, apay nagsangsangit ka. Anya tinapasamak? Nagungat manan kanyak ni sir. Adda ka no nagreklamo a customer. Asaan anadalos ti baso nga inusarda. Ha? Ngam siniguradok na ijay anadalos. Ta siya ka mismo tinangalay ijay kitchen. Apay nga rin nagsangsangit ka. Kung
na ngamin ni Sir akisayan na kano di sweldo kita bulan. Anya? Sana mabalinti kasta nga aramidan na. Masapo lang makasaritak takin kuko iti dito a restaurant. Tapno maamuan na tar aramidan ni sir. Ha? Pangaasim Chris, saanan? Ang mga numaawan ng tayo pa iti trabaho. Nga maglablabusan ni sir. Jakon may ibturan ti makikita nga aramidan na kadag iti trabahador dito eh. Masapol nga agpulon. Abusado ti manager mi a Pinoy iti restaurant a pagtrab-trabahwak manang Emmy. Kanayon na pasakitan dagiti empleyado ng runa ni Michelle. Pinadas ko nga rod a kinasarita ti akin kuko iti restaurant. Ket kaasi ti Diyos, nasingpet daytoy ken naawatan na ti sitwasyon mi. Kinapudno na nabayag kanon apalpaliiwon na ti manager mi. Kat maminsan pa'y nga daaramidan na kadagiti empleyado. Ikatan na kanon iti restaurant. Agingga iti maysa nga aldaw. Nakabuong kamanen! Anay ko, sir. Diyak mo ting gagara. Anyasan! Di kan tumot nga minagananad! Sorry, sir. Sorry tarupag! Stop this right now. Mama, I didn't know you are here. Is this how you treat my workers? Do you think hurting people is how you lead them? I've been hearing reports from workers how you treat them. And because of that, you are fired. What? Did you not hear what I said? I said you are fired. Get out of my restaurant now. Mom. Let me handle this, Michelle. Mama, please, no. I have nowhere to go. You've been treating my people wrongly for too long. Now, get out! How's everybody now, Chris? They are okay, ma'am. They are very happy now because they are now treated well. Very good. I am a busy person, Chris, because I have many business to look up to. So I decided to make you as the new manager. What, ma'am? You are a good man. So from now on, you are the new manager of my restaurant. Really, ma'am? Oh, thank you so much, ma'am. I promise to treat my coworkers well. Very good, Chris. I expect a lot from you. Ha? Agpay so, Chris? Si Kanti baro ang manager tayo? Juan Michelle, isa anam na ma'am amanipod ita. Agbalinin ang naurnos dito a restaurant. Gapot awanin tagabuso. Ken, awanin timang pasakit pa ikan ka. Agyaman na, Chris.
Agbalinan ang Natalina ay ti kapanunutak dito restaurant. Gaputa awanan ti manager amang pasakit kanyak. Wen Michelle, awanin ti rumba nga pagnanagam, ta siya akong ti manager. Agyaman na, Chris. Michelle, medyo naunday mo na panahon ti panagkadwata dito restaurant. Diya ka mo nang madmadlaw mo na idumduma pan nakilangan ko kan ka. Ha? Chris? Nabayagan nga na isang sangay na marikriknak para kan ka. Ngam diya ka mo, no adamatrik ng para kanyak. Ay-ayatin ka, Michelle. Chris? Ngam di ka apurang namang sungbat kanyak. Kinapudno na. Damo pa ila pa nakakita kan ka. Nadlaw kon anasaya at kaatao. Impakitam ti panangisakit mo kanyak. Iso amanipod idi awanan ti mang paspasakit pa'y kanyak. Gapo ka dagita asaguday mo. Nariknak nga agayatak matan kan ka, Chris. Ha? Agpay so, Michelle? Oh, agyamanak. Pinaragsak na kiti day tangay bagam. Chris? Kat manipod ita, ikarik. Kanayon ka na protektaran kan taripatwen. Gapot ay ayaten ka unay-unay, Michelle. Kalpasan tinabayag a panawan, apanang paspasakit ti manager mi kadagiti empleyado iti restaurant, nang runa ka ni Michelle. Naggibos matlaang ti amin, idi nagipulungak iti makinko ka iti restaurant manang Emmy. Kalpasan a maikat ti sigod a manager, siyakmat ti simukat iti napanawan na a pwesto na. Si papanakelak amang ibaga ababaan iti tulong matlaang dagiti padak a Pilipino, nagbalin a naurnos ti taray ti trabaho ijay. Kalpasan ti kontratak ijay manang, pinadas ko ti nag-apply iti sabali a pagilyan. Iso nga ita, kat addaak ditoy Indonesia. Nagproposak matan ka ni Michelle, kat kalpasan ti may sa atawan, agawid kami nga agpadpada dita Pilipinas, tapno dita kami nga agkalaysa, kadwami dagiti pamilyami. Daytoy ti padas ko manang, toy pagayam mo, Chris. Chris, pagayam ko, agyamanak iti panangitalat mo iti padas mo iti programa tayo. Nagmayat amaamuan a kalpasan dagiti rigat a nagdalanam iti sigod a relasyon mo ken iti trabahom, naragpat mo watlaang tiginawa ken ragsak a kalkalikagumam. Impakitam kada kami nga anyaman a rigat a pagdalanam, adala ta agururay a baro nga agsapa, amang ipaay iti baro a biag. Namnamaek nga adupay ti sumangbay a parabor para ken ka pagayam ko. Agsipod, tanasayaat ka a tao. Alakastan, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo,
iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyay. Tun, mapu